Gaymei tingmik, gaymei lou thuan. New Hope Ministry tuang virtual worship khou join swlou bam gaymei guayna ta riulou e. Ravguangc zauzian pang khou ruina asei hei ni twna mei tuang program hei laatow dat nuhna laatow bammei tuang the. Kumna aniu tuang phuamling nunc, RNBA khou bam bammei nunc khang swna thu asei hei Youth Day ni kumna naina bam bam e. Chabuan guayna ta neihlamei tuang Youth Day tuang greetings ni kumna tiilou nzutmei tuang the. Asei hei ni twna aniu khang gaychamv phungc guanglou nimei Miami Baptist Church khou senior pastor swna bam bammei Reverend Doctor Daisuak Panmei ruina kaneimei Corinthian 1 tuang 3 khou ruina 7 khou hyloumei, Why do we suffer? Tabui zaeng rui aniu ryanra khaeng bam tuang twmei tuang luan khou kamei rui aniu khang gaychamv phungc guanglou puni. Heikumna asei aniu khang nuh gaymei lu phungc guanglou nimei ruina aram Namdailuang Baptist Church, Assam thangmei nunc ruina aniu khang nuh gaymei tuang lu khatni kabah naimei lu tei message swna kumna sualou puni. Asei hei join swlouna bam bam gaymei guayna khou nkunna huayneylou khang, huayney nkhalou khang salou dat nimei lat bam khat kaneina nai e. Thukmei swna aniu ryanzianmei New Hope Ministry tuang founder swna bam bammei Pulou Ravgaysin khang kamei gayna bam bam the. Gaysuak gaydik khang meic guayna ruina nzianlouna huayneylouna bam bam khwan o twmei zaenghuaymei tuang number one the. Kaneimei khou aniu chana puna swmei Achungpou twna US khou kamei training tat khang kakai kaikhunc le twna gu bammei tuang e. Covid nauna kamei ni mpeyna ryanrana bam bammei tuang khwan swna bam bam e. Hei zaeng ruina Achungpou Panmei kakhang ni nzianmei guayna ruina tak mak nga huayneylou bam padiu khang zaenghuaymei tuang e. Khap khou aniu tuang RNBA tuang youth nunc guay khang, chabuan ruakmei, chabuan nunc guay khang, Catholic khou bammei nunc khang ni, Seventh Day khou bammei nunc khang ni, khatni bam baihmei bam bammei ruakmei chabuan guayna khang aniu huayneylouna bam bam kho twmei kumna tithaylou ni e. Mbun layna aniu kai gaylou ning khou bam bammei Myanmar khou hei mpeyna zeimiu zeihang kaina ntaw taw ni kumna bam bam e. Mei tuang country tuang situation khang ni nchunzakna lungc kaniw khang aniu huayneylouna bam bam kho twmei tei meic guayna khou ni mi tuang lat hei ni asei hei kumna huayneylou khang zaenghuaymei tuang the. Meic guayna khou tithay dat re twmei thu aniu tuang New Hope Kid Ministry tuang video tei ni kumna zauclouna bam bam khwan o. Sa khang kumna zaucna bam bam e twmei aniu ni thay khang nzianlouna nangniw mei tuang pary kummei na mu raclou o, or mei tuang pary gay ding e twmei tuang latkaeng khat kaneina sini, or nangniw heikumna sw tei gay ranv pung e twmei tuang comments kumna tiilou pu o twmei tei meic guayna khou kaluai kaluai dana zaenghuay damei tuang the. Kumna subscribe ni kumna nzianlouna swlou pu o, swlou mak bam khwan e tw tha. Meic guayna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam daina naimei sw diu. Neihlamei salam rui, nzianmei nunc guayna bam khou Khrista zanc khou rui na tiipat re, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Aniu tuang kids ministry tuang duan guay hei ni alau nunc khang tiizaulou tingkinglou bam khang e twna lwm gay e. Mbu layna aniu tuang weekly tuang program tuang latlu hei ni nzianmei nunc kummei ta kakhunmei nunc guayna khang ni share swna bam gay khang e twna lwm gay e. Nkingloumei, chuloumei hei aniu rana khang rymloumei ramh nga, meic baihmei khou ni Ravguangc tuang lat hei dinc kadaina share swna bam gay khang e twna lwm gay e. Aniu rui thaylou khou meic ganv khat rui na Ravguangc tuang lat dinclouna bam bam sini, bammei tei aniu rui na share sw kadai damei tei Ravguangc tuang lat dinc bammei khou aniu ni kadam lon cham e twmei tei aniu ningtowlouna share hei ni heikumna sw katumna bam khou twmei hei kaluaina kumna hu khou salou tuang the. Mbu layna sei hei aniu mata khan kha Ravguangc tuang lat ding mang kaganv tiilou mak ta thungc kuna bam khou, mbu layna sei tuang lat ku hei thu aniu lwmloumei nunc khat swna kandih khou lungc bammei ganv khou ryanra tingduangmei lungc ariu bammei hei tabui kumh si tina chu, tabui khang gaengmei nai tina chu ni, Ravguangc tuang lat khou rui na tabui kumhna hylou bo twmei ta aniu zauc cham khou twna ning the. Kadai swna ta Bible tuang siam twmei tu, kaneimei tuang Corinthian kadum 1 karian 3 khou rui na 7 ta pui the. Mi tuang lam hei aniu thay mbu pung e twna lwm gay the. Lat than aniu khou lungning khou puni kumna ta maansei rui na kumna thanna bam gaymei tuang akhat thu nai e. Hei kiu thu kum bo, Ravguangc hei ngampri ringpu Ravguangc, nzian thaymeipu Ravguangc, how ngampri ringpu Ravguangc rui kanac nunc ti hei tukumhna tingduangmei panty khou nuhlouna tiilungc tow bam tu sini twmei tuang lat than aniu khou mpeyna kha nai e. Mbu layna anac pu khat aniu kakhunmei tuang kalummei dam naimei ganv khou than pu e. Hei kiu thu, mami le, papa nang nei hei, hei kai khang, nau swnuhmei kai khou, kalum khang kage nai tina twna tapat, kumna tapat, tapat na kumna tatna kalumlouna bammei hei kaganv hei si the, heikumna tatlou bammei guayna hei Christianmei rana de tu, Christianmei kai rana, Christianmei pui, Christianmei pu khou rana de nangniw tana bammei hei. Ntau hei aniu kakhunmei tuang pampo nunc guay rav ta thay makmei Hindumei nunc kai thu nangniw khat chu tatlou za mak. Tatlou kani kage mak khe. Kalam kata kaniw hei pum gay rari gayna ngau swnu kaimei ta ni khat si chu za mak. Tabui sw twna aniu Christianmei rana ngau swnuhna kumna ryanrana bam gay sw ni twna anac pu tingkum ta satmei nana rui na lat hei than pu e. Mi tuang lat than tei mi lungning khou kakhanna chuloumei tei sei hei mata khat dim khou tw tuang e. Mbu layna khan sa rui na daw damei rui na kum bo mi tuang lat than khou tw the. He, tau hei tingduangmei, ryanra tingduangmei ariu bammei e thu, kamei pouc tuang paap, kum kata kapui kapu, kum kata kapouc kapei tuang paap zaeng khou rui e twna gayna kumna sa bammei ni nai e. Mbu layna tau Exodus kadum 20, kum kata Deuteronomy kadum 5 khou hyloumei ta kaniw gayna pan rap e. Hei kiu thu kapui kapu kum kata kapu kapouc nunc rui na sw makmei tuang lulung khou lungcloumei zaeng rui na katow, kanac katow kum kata katak khou kin kathumh padeih khou nganvna kai puni de, Ravguangc tuang lungpuang twmei tuang hei gayna sizinna sa rap e. Tiki ai kumna zauna, urayna kathay zauc tiki Ravguangc tuang lat rui na thu hei ta ramh gay, hei ta sa mak ge. Paap rui na ryanra tingduangmei hei tinailou tuang ramh khe, puipu tuang paap khou ni ramh khe, pupouc nunc tuang paap khou ni ramh khe twmei ta kumna ai how patmei tuang nai e. Hei kiu thu mi tuang kaniw tuang paap zaeng khou rui na katak, kum kata katow kanac khou kailou e twmei tuang theology hei thu mpeyna kha kabing mak ge, chalou hak de, nchumhmei theology ni ramh mak ge twna kum salou ni e. Kalam kiu thu aniu rui na thay e, lwmloumei tuang panty hei thu karana katuang lwmmei paan khou rui na aniu hei ringh bam hei nthang tuang de. Puipu hei Ravguangc khou lwmna, lwmmei kum thuk tina katow kanac nunc khou kailou mak ge. Aniu rui na Bible khou thay the, Ravguangc khamh khou kai dat bu khou, nowpu kanei kakhou nganvna tam puni tu e. Kaikhunc khou nganvna tammei nai puni de. Gaanvsaekc rui na bam du puni, gaanvsaekc rui na Ravguangc le twna ta kazauh kan e. Hei kiu thu Ravguangc Jisu Khrista khou kaniw lungning sing ruina kakaipouc thena laaloumei nunc guayna thu Ravguangc le tat pan de. Tau hei nowpu the bam mak ganv khat ruina Ravguangc khou lwm, ganv khat ruina lwm mak. Kanac nunc, katow nunc, katak nunc ruina Ravguangc khou lwm lak mak ge tei thu, kapui kapu ruina Ravguangc le tat kan se baihmei tu bam du puni de twmei ta aniu thay the. Kummei ta thu, ganv khat ruina paap tangloumei tuang paap ruina ganv khat khou kailou datmei tuang theology hei thu lana hei chumh mak khe twna kumna salou ni e. Mbu layna aniu rui thay e, Johan tuang latrik khou tei puanc parap khou ruina kamik tianmeipu ti hei maansei nunc rui than the Jisu Khrista khou. Poubauhmei le, mipu hei kamik tiatna puanc patmei hei tabui, katuang paap zaeng khou rui ni, kumna ta kapui kapu paap zaeng khou rui ni, tau hei kumna ta kapouc tuang zuk khou ruina kai tuang chau twna Ravguangc Jisu Khrista khou thanmei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina daulou kan e. Mi tuang mik tiatmeipu hei katuang paap khou rui ni ramh mak ge, kapui kapu, kapouc kapei tuang paap khou rui ni ramh mak ge. Ravguangc ruina kage nai twna katik kahym tingdaulou khang, katuang guangcdic tidai thau khang, akumh ta meic nunc guay ti hei kadaeng khou ti anowlou khang kage nai twna Ravguangc ruina mi na ti hei puanc parap khou rui kamik ti tialou tuang de twna salou kamei ta aniu thay the. Kummei ta thu, atuang paap zaeng khou ruina, apui apu apouc pei tuang paap zaeng khou rui twmei ta thu, chaloumei tuang theology, latmei tuang theology de twmei ta kum salou ni the. Heikummei ta thu, aniu Ravguangc khou lwmloumei nac nunc ruina kandih khou katuak katinmei lung bakmei zaucsingmei hei katumc ariu makmei tabui sw tina chau tw ta tho. Samlam ma sa pwkhou Ravguangc ruina kanac nunc ta nzian tina re twna salou ni e. Hei kiu thu kum bo, aniu ruina katuak katinmei ryanra tingduanmei ariumei hei, ariumei ganv khou Ravguangc tuang tik gunc ta aniu how pat re. Kamei ruina kalat ruina, nangniw ryanra tingduanmei ganv khou akhou guang o, ai rui swmlou puni. Pu ryanrimei guay akhou guang o, ai tinthalou puni twmei hei, mpana kha taanv pun the, mbak tow mak nga, lungc tow mak nga taanv pun the. Ryanra tingduanmei ariu mak kei tha. Mi tuang gaymei tuang swmloumei, heikummei ta Ravguangc tuang tik gunc thay nimei thu, nang ai rui ryanra tingduanmei, zakmei, lakmei, ariumei kang khou na Ravguangc tuang pumtan, kamei ruina tabui ta ngam bo, katik kagunc kangam ta aniu mbap tow e, lungc tow e. Heikum twna Ravguangc ruina nzianna aniu lwmloumei nac nunc guay hei ryanra tingduanmei kandih khou kage nai twna kaganv kaganv khou timbap towlou bam tuang e. Hei kiu thu Ravguangc tuang tik gunc tei mbap tow kandiu khang aniu ta tiswlou tuang e twmei hei kumna reyliang kum salou ni e. Panty luan khou ai ni kai kai ku kuna ariu e, ryanra tingduanmei, zakmei, lungning bakmei ni ariu e, rey si e. Ke kamuang akhatna thu ai ningtow tatna na bam e. Hei kiu thu tingkum sui hu hang tei akaina pui, Gilbert pui hei rav ta thay makmei tei kaganv khang swna nowzay pak ta kan the. Mi ganv khou thu ai Chicago khou chamna khat swna theology cham chana na ai bammei ganv khou e. Churap tu khou tu mi lungning e katuak the, lungning e bak the, zakmei rui padik the. Tu zaeng khang thay dam khe, zip khang thay dam khe. Class si zaengna nai ni thumh tam nga, arana atuang room khou sina kadat kadaeng mak khwan e. Mi khou tei Ravguangc khou kalum mak khwan e na ai kumna bam bam e. Sa kamei kumna theology hei, Ravguangc tuang lat hei kathuk hei ai ncha mak pumei hei rav the. Thayloumei chuloumei twmei tu kasiam asaekc saekc ai rui na punimei tu kumna kapalou, maansei rui saloumei ta chulou twmei na di the. Ai rui thaylou chuloumei twmei thu, kadai swna Old Testament khou lwmloumei khat rui lwmlou makmei nunc tei kawmei kanow khang, kummei tei miloumei hei tuang hei thu nuh mak khe, lwmloumei le lwmlou makmei nunc guay thu nowpu sw nuh khe twmei tuang hei potawna mi ta na rui na nchumh khwan the, alungning khou bam timei thu Ravguangc mikzauh khou twn mak khe, nchumh khe, lan the twmei hei rui na padikna akhou lungning bakmei hei na bam khwan e. Mbu layna Ravguangc mikzauh khou na rui maansei mikzauh, kandih mikzauh khou ni suai hakmei tuang di the twmei tuang hei nai twna akhou padup padihmei tuang kaikhunc khou theihmei ariumei kumna ai hei lungning bak bam khwan e. Hei kiu thu aniu rui na thay e, mbu layna Ravguangc khou lwmloumei le lwmlou makmei nunc hei nowpu sw nuh mak ge twmei tuang hei aramei tuang stap riak swna ni kumna tatna aniu lungc bam kummei tuang the di the. Hei kiu thu kum bo, aniu rui thay aniu kaikhunc twmei hei meic baihmei khang sw se aniu khou thu aniu za khou thu kaikhunc hei mpeyna kha kadu khuk khuk khung a bam e. Hei kiu thu kaikhunc khou meic guang khat rui na zauc kauhmei tuang taanv, gaymei tuang taanv lou pwkhou kapui kapu khou kachai kanai kaina ringluai khou nammei khou ni heikumna gaymei tuang tei aniu kailou e. Mei ta kumna simei taanv taloumei ganv khou ni zauc simei hei kaikhunhmei guayna khou zauc si e. Ringluai guayna khou nammei khou zauc simei tuang hei ni ariulou e. Twmei thu aniu hei kalu khuk khung a bam thena. Heikumna ra kakhat ne. Tau hei akhana pui rui na kum i tuang maansei rui na swn makmei kahaw makmei chapriak theilayna ta makmei tuang taanv hei akhou nganvna kai puni di the. Ai hei Ravguangc tuang lat kathayna Ravguangc tuang simrui tuang taanv taanmei e twna maansei rui na khat sini tei ning thena alat alu si chulou dat bam pla khe. Nang na nunc nang kai kaikhunc nunc mei nunc nga ta nganvna nang sa ngam ding ngam mak swna tukumna aniu khou dinc dat bam nina twna ning pat bam khatni nuh ning the twmei tuang chwn tu rui na nai rui na mi tuang lungning hei mpeyna kha bak bam khwan e. Tiki sa kam kumna Ravguangc rui na swmlou e. Ravguangc tuang Bumaengh rui na alung khou guang lungclouna zaylou e. Atuang puri hei pungc khalou e. Ryanra tingdungmei ganv khou, lungning bakmei ganv khou kamei rui na swmlou e, bamdunglou e. Hei kiu thu kum bo, ai rui kakhan pat the. Ravguangc tuang lat rui na nowkau nowloumei tuang kadai swna lwmloumei le lwmlou makmei kakhou tabui si hylou bu cho twmei hei ai kadaw gut the. Kadaw rap tu khou thu reymei Corinthian kummei ta kaneimei Corinthian khou ai zauc rap tu khou thu pou the. Kabam khat pou taw e. Hei kiu thu ntumei rui na lwmloumei pui rui na lwmlou makmei pu ta kaganv swna bam khwan sini ganv taanv dat riu. Kanow rav ta thay makmei pui ta kaguang sini now taanv dat riu. Kalam kiu thu nang lwmloumei pu khat lwmloumei pui khat swna nangniw ti hei nthanmei tiswlou the. Mi tuang nthanmei ta nang ganv nang now khou ni kailou the. Mi ta na ramh nga nangniw nac nunc guayna khou ni kailou the, swn thalou the tw tuang the. Now taanv riu, ganv taanv riu, lwmlou makmei pui lwmlou makmei pu sw bam khwan sini twna nthan tik thei nga hylou the. Kum khou tu ai tu, o, kummei tu Ravguangc tuang lat khou tu kum hylou the, Ravguangc hu khou tu sui hak ramei tuang mak khe. Mi hei Ravguangc rui na gay khang kaduan kaduan swna swkulou dat pung e twna ning dat the. Mi lungning khou zu zumei tuang khat tu nai the. Mbula ni ai ni kakhan dat the. Ravguangc rui na chwnloumei kumloumei tuang taanv de twmei tu tu tawmei guayna maansei lungning guayna hei ni tigu lihlou dat pung de. Maansei mikzau khatni swn tulou dat pung e twmei tuang chwn hei pat dat the. Ravguangc le, nang rui na gay khang ramh guayna swlou dat tho twna ai kalum bammei khwan tei ai ningtow e. Heikumna kasang chang a machun gaymei tiiloumei ruc khou tei tingkum akhat sini tang ni tang mak ni tha mak khe khou khou tei pau gaymei sw dat the. Gilbert pu hei, rav ta thay makpu, Hindumei ntaimei singbaanpu hei Ravguangc Jisu Khrista ta kakaipouc the twna laalou kan the. Asei hei church khou ta lana duiluplou kan the, kazanc hei kulou kan the twmei tuang pau hei chu rap tu ta, hallelujah, charynmeipu Ravguangc nang hei ringc a bam ning e, charyn ning e twmei tuang hei mung hei lou tow dat kamei ta ai ningtow e. Zakmei ganv lungning bak nga, kaikhunc khou thei swmei patmei kumna, ryanra tingduangmei ganv khou Ravguangc rui na swmlou e. Katik kagunc kapumtan Ravguangc rui na tabui talou ngam bo twmei ta ai bap tow e, how tow the. Charyn e, heikum twna aniu lwmloumei khat swna ryanra tingduangmei ganv khou Ravguangc ta thuanc kuna, tabui mi tuang khou rui ai paralou nuh puni cho, mi khou rui na atuang lwmmei kumna mbu thau ni cho twmei tei phu gut lana aniu lungh khang kage nai e. Kau katum buna mi tuang tingduangmei ganv khou Ravguangc tuang katik kagunc, kapumtan, karamzian, kazauzian kaguay hei mbap tow, how tow, lungh tow puni the. Heikum twna ryanra tingduangmei hei ni kage nai twna kandih khou lungc bammei ganv khou aniu nang ai kanac sw bam khou sini lungh tow bam tuang e. Kaneimei khou tabui sw twna mi tuang tingduangmei ryanramei hei aniu khang gaeng na Ravguangc rui nuhlou tuang cho tw e tho. Ravguangc rui na ata nang ta swmloumei, ryanramei ganv khou swmloumei tuang pumtan tw rui na maansei guang khat khou rui ni swmlou dat nuh khang pumtan tiilou tuang e twna kadai swna kariang padeih khou tei hylou the. Nang ai Ravguangc tuang swmloumei, Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc tuang pumtan lou tawmei nunc rui na, mi tuang pumtan zauzian ta meic baihmei nunc khou rui ni taanc patlou dat nuh khang Ravguangc rui na aniu ti hei, heikumhmei tuang tingduangmei ting ti ariu bam tuang e twna nthan thiak theng hylou the. Sang sang e, ai rui na Ravguangc khou rui na chuzaenghmei swmloumei lou taw rap tuang thu, kapouc kapei kakhutmei guayna khou ni ai amuan pat dat the. Amuan patmei ganv khou kaniw rui ni, o, twna lung swmmei mphang dat the. Kadai swna khamh khou Gilbapu rui na Ravguangc ta kakaipouc swna laalou khou thu, mpeyna kha Ravguangc ta thunc kuna mei tuang paro hei Ravguangc tuang swmmei tuang lou taw lana meic baihmei khou ni swmlou dat kadaimei tuang pumtan hei lou taw tuang e. Tau hei Ravguangc tuang swmloumei zauzian lou tawna meic baihmei khou nkhavlou datmei tuang taanv hei sa pwkhou, akhang sung se Khaengngamluipui hei mpeyna khou lou tawmeipui khat the twna salou ni e. Tukum bo tiki, sa kum kumna tingkum sui hu hang tei, anei nowpu swna America khou guna Chicago khou ai chamna swna bammei ganv khou hei tingkum akhat tang hei ai ngau kai the, ngau su kai the. Ai kumna pusang khou bam rap tu khou thu atuang hei serious sw hak rap tu khou thu doctor sa tei mi thu last stage di the. Gay pat dat pu khang lwm mak khe. Kamei hei uai palak khe. Kapui kapu nzianmei nunc guayna guang nuh nuhmei guay ta thu pauc tiilouna gu nuh khang sw thau twna Khaengngamluipui khou salou the. Kum twna kamei hei pauc tiilou ra thu kapei le, tau akai na Gilbapui hei gut tuang the. Kakhan zauc the. Ringluai kum e tei, kakhunmei ni mei mak khe. Gut thuy thuy rui na kapam kapaw ni mak khe, karana di the. Ai swna tu hospital khou zip ma, pu kailou tu ndimei, pu kailou tu tabui tu, ai tu tabui ni gian tu dam khe. Apanty hei takan ti sini kumna suri takan nimei zauc di the ki tu, kapaeng kabam ma, heikumhmei tuang tingduangmei tuang paeng swna katu katitmei tuang lungning bakmei tei kamei bak tow kan e. Kakhan ti thu kasuang kamu mak khe, alauna khat swna mi guang lana tingkum khat phou ni phou mak ni twna mi guanglou ta, kaganv thei nimei tuang laeng khou zip bam di the twmei tuang khwan hei chuna kamei mpeyna lungning bak kan e. Tiki mei khou tei Ravguangc tuang charynmei tuang swmmei tei kamei lou taw kan the. Hei kumna Ravguangc katik kaguan ta kamei how pat kan e. Kamei tu kamei alau bu khwan sini Ravguangc apam apaw ni mak khe, kakhunmei ni mei mak khe. Nang a di the twna Ravguangc khou kalum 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 ma Ravguangc rui na swmlou, zay nduanglouna, ai hei gay pat dat lana doctor rui na saloumei bai, Ravguangc rui na taloumei bai na, ai ta nang le ai pary rana tingkum sui na ram khat si swmei tuang maeng a Ravguangc zauzian bam khou bam the. Kamei rui na hei ti ryanra tingduangmei lungning bakmei ariulou kanmei tei Ravguangc rui na katuang lwmmei hei timbulou kan e. Mei tuang mbak towlou kanmei tuang Ravguangc tuang swmmei tuang ta rui na meic nunc khou tau hei kamei rui na lungc ariulou kanmei tei ariu dat bam gaymei nunc khou kamei rui na pumtan naina sa swan na ngam ma kamei hei sw bam e. Mei ta na ram mak ge, kamei hei ryanra tingduangmei twmei hei kanganv tang a kamei hei mbak tow kan the. Aniu rui na atuang sakhi swna ni sa katuplou kanmei ta thay the. Nac kaimei ganv khou kamei hei Ravguangc daeng khou guang kan the, Ravguangc tuang swmmei tei mphanglou kan e, pumtan buna mphang kan e. Mbu layna tingkum akhat kanei na lungc khou kapu khatni kachai kanei ganv thumhmei ta Ravguangc rui na laalou kanmei mung ni nai kan the. Mei khou ta ni ryanra tingduangmei tuang lungning bakmei tuang azuh nai the. Bam duna bam the, thei swmei ganv khou nganvna kaniw daeng khou bam ngam mak khe. Si hakmei tuang situation khou Ravguangc tuang swmmei, Ravguangc tuang chuzaenghmei tuang lattowna kamei hei katuang lwmmei panty hei bu kek bu kek kena Ravguangc rui na kati hei tan hakmei tuang pumtan nai hakmei pui khat swna kasimlou kan e. Kumna mi tuang Ravguangc tuang pumtan lou tow, tau swmloumei tuang hei lou towna meic baihmei khou pumtan naina sa swanna kamei ni taanv bam e. Ai rui khatni anei kakhat nai, Ravguangc rui na kage nai twna katanzianna kati hei katuang lau pu khou piu ni twna mi tuang tingduangmei ryanramei guay ni timbaplou tuang khang the. Khatni kati hei charynna tina pumtan tiilou dat tuang khang the twna anei lou e. Kaleng sa pui the, ntau hei aniu pastor, sei hei pastor, nangniw tu pastor de khatna khatna aniu tu pastor tuang bu Pum October hei nai de, sa yang kham nimei timik the. Pastor ta appreciate swloumei tuang taanv, kaipatpu, latsa, lusuanpu samei hei, pastor ta na ramh ge. Kanow ta, kazauh tan tan e. Pastor le kanow tei thu, tadau tan tan, sa thuanlou tan tan, heikumhmei tei, talou nimei guay hei kanei tan chamrau rana talou tan tana bammei tuang kandih e mi khou hei. Pastor rui na kathau kataanv baihna tang sini baihmei khou katuang ministry khoulouna taanv bammei hei kanow e. Heikumna, ntaw hei kadai swna tumei nunc guay rui na, kaniw tuang purit guay hei akhou khat sini sa mak ge, gaymei thu khangammeipui, pastor now khou heikumna salou ra the. Heikumna anei tuang ministry hei taanvmei ganv khou kati hei kage nai twna Ravguangc rui na kummei timbaplouna, kati hei pumtan ti mbulou tuang khang e twna ningtow e. Ai rui na swna thu college, university khou degree lou pat the. Khangammeipui thu tingkauh hang rui Ravguangc bangc khou rui na degree hei phang taw tuang the. Ai pastor akhat sw rui na, heikumhmei thu kamei rui bap tawmei dam bap taw ti makmei thu, ai rui na sa suan mak khou, atuang lat, heikumhmei ta sa suanmei ganv khou pumtan tang ge. Katuang kakhou naimei tuang pumtan zu tei akhou tang mak ge. Heikum twna kamei hei pumtan naina maansei guang khat ru khou sa sualou ngam, kalumlou ngam, counselling sw ngam ma kamei hei ni ntaw hei thu heikumna anei hei ministry hei dana kumna tat bam tuang e twmei hei nzianmei nunc guay khou salou ni e. Heikum twna tabui sw tina aniu ryanra tingduangmei kandih khou ariu bam chau tu e thu, Ravguangc khou rui na guangmei tuang swmmei chuzaenghmei, zauzian kaguay phangmei guay tei mi tuang pumtan guay tei meic baihmei khou ni li alihlou dat nuhmei tuang pumtan hei nai twna tinai bam tuang e. Gay khang de, mi hei aniu ta nzian tina de twmei hei kumna salou ni the. Kamung kathumhmei khou tabui sw twna aniu khang kage nai tu tingduangmei hei tui the tho. Tukum bo tiki ryanra tingduangmei ganv khou aniu rui na, ai ngam mak khe, aniu khou nsuanmei, ntang makmei, biu makmei azuh guay ta thay pat re, kakhan pat re, lungc tow the. Ningting asing mak khwan sini, lungc guay asing mak khwan sini, tabui tabui bam khwan sini, ryanra tingduangmei ganv khou paklou bam mak ge. Ravguangc na dai ngam pary rimeipu Ravguangc twna Ravguangc khou nganglou khang sw e. Kumna ai thu rap khat si ram gay ta, ai twmei hei tii bam kailou e. Aniu hei tii tii niam kailou e. Mbu layna Ravguangc tuang pumtan, Ravguangc tuang tikgunc ta how lana Ravguangc hei mbu kulou e. Mi hei kage nai twna aniu ryanra tingduangmei ariu bam tuang e twmei tei salou ni e. Twmei tuang taw hei aniu rui kakhan khou puan parap khou maansei na sw twmei tu, aniu tuang nature thu ai di the kandih khou, alat hei nthuihmei di the. Alat ru khou gaymei mak khe, athiak rui nchumh di the, ataanv rui gay liamei di the, ai, ai, ai twmei tuang hei mpeyna kha nai nature se. Tiki ryanra tingduangmei ariu marap tw kang khou mi hei sikhit sikhit khit khit ta, ai, ai twmei hei dai khe dai khe, ai hei Ravguangc di the twmei tuang nganv, kummei ta mi tuang chwn nganvna panuh e. Ai di the, nthuih thik thik ryanra tingduangmei ariu mak nga, nthuih thik thikmei tuang panty khou na lungc bam rap tu ta thu, maansei guang khat rui nang khouloumei, maansei ta ni kage mak khe, Ravguangc ta ni kage nai ni tuang khe. Kandih hei kabam kazi thay mak, panty hei kabam kazi thay mak, ai, ai na si hakmei tuang kandih swna lungc bam khatni nuh tuang ning e. Tiki thu aniu hei ryanra tingduangmei ariu rap tu thu, ai hei biu mak ning e, ai hei ningting bam sini, thay how bam sini, kum ta sin tui sin lanna bam sini, ai rap khat si sw ngam mak ning khe. Apumtan na rui na ngam mak ge. Meic nunc ta kage nai, Ravguangc ta kage nai twmei tuang chwn hei pana tiniam kailou e. Meic kum tina Ravguangc rui na kage nai tina aniu ta tingduangmei ni kandih khou ti ariu bam tuang e. Ravguangc khou ngang khang, mbuna Ravguangc tuang tinggunc na thay khang e twmei tuang salou ni. Nkham chuimei ganv khou, aniu ryanra tingduangmei ganv khou aniu rana rap mak ning e. Nzianmei azuh nai e. Kadai swna phuamling church twmei nai e. Ravguangc tuang kaikhunc daihmei nai ning e twmei ni ning pat dat the. Kadai swna taw e Khamngamli pou rui na hospital khou kamei ngam mak nganv taw hei ravzauh bammei hei kaikhunhmei na ramh khe, phunglingmei katuang church member nunc na ramh mak khe kalum bammei hei. Kata zauc thay zauc how makmei nunc rui nganvna kazanc chumei nunc, kalam chumei nunc rui kalum mak gay tuang di the. Ntaw hei apam apoumei nunc guayna chumei, anow anow nunc guayna pam nunc rui na chuloumei guay rui na kakhang kalumlou mak gay tuang di the. Heikummei kumna nang Ruina kalummei kumna nang pam nang puak kai ninglou gaymei church mei nac nunc na zu guay kata thaymei rui ni thay makmei rui ni kalumna bam gay tuang di the. Mi ruina dinmei thu kandih khou aniu rana ram mak ge. Ravguangc kalumloumei nac nunc tuang kaikhunc daihmei nai e. Arana ram mak ge twmei tuang chwn lungning hei ni tiipat re. Khou ta aniu khou lungning daihmei ni tiipat da re. Kum twna aniu ryanra tingduangmei hei aniu panty khou mbulayna aniu lwmloumei tuang panty khou kage nai rap twna Ravguangc rui nuhlou tuang e. Kaganv kaganv khou aniu khang kage naimei theilayna tiilungc tawlou bam tuang de twmei tu kum salou ni e. Nang tuang paap zaeng khou rui ram mak ge. Nang pui nang pu, nang pouc nang pei tuang paap zaeng khou rui ram mak ge. Mi hei Ravguangc tuang guangcdic khang kage nai twna, Ravguangc katuang katik kahym tei tingdaulou khang kage nai twna, aniu khou kage naimei ganv khou karara khou tingduangmei, zakmei, lakmei, lungning bakmei ni lungc taw bam tuang de twmei tei thaylou lana, ryanra tingduangmei ganv khou Ravguangc khou ana ding anana, Ravguangc ta chanunc swmei ram nga, Ravguangc ta lungpuamhmei ram nga, gaeng khang gaymei khang swlou tuang ning e. Mi tuang lungc khou ruina akhang gaeng nuhmei tabui cho twna phu lana aniu swmei tu ruina sangaymei e, suaihiamlou taw puni e twmei ta salou ni e. Neihloumei ganv khou, nthuihmei ganv khou na ruina Ravguangc ta thuanc kuna kadaeng khou guang khang ram mak ge. Ryanra tingduangmei ganv khou ni Ravguangc ta thuanc ku thayna lungc khou twmei e. Sa kai sa kuna saloumei ruina taanv kani the. Ravguangc ruina nang ai ariu ta masan katuang nzianmei riang ruina bangc kadui lana meic mathiuna ta suaihiam tiilouna aniu gayna ariu ta masan lamlui puni tho twna sana taanv kani the. Amen.